Jangan lupa subscribe YouTube Eka Pendi Aspara ya guys. Niza ya pendaptok dapat kena ya yang penting ni. Ya, sampai batang. Jangan lupa subscribe YouTube Eka Pendi Aspara ya guys.